Subject teacher ni shan munggo strang salo haino hai lamao ajuklaike sabrom ni gardang school ni rungsrung nairo ababai muthub jagi tongka sabrom kalachora lahar kotor Khakni bkhakno lama kacharo kachawi tongkha kwbangma bike te malkhung rok aboni slai swkangbo phwrungnai ni sanmungo lahar ka sulaijak sabrumni gardang school ni rungsrungnai rok phiaba tabuk sak jora supungui rwjaigya khoborok ni sanmung aboni bagai srangsalo haino hai lahar ka sumungo ajuklaikha gardang school ni rungsrungnai rok